Yella lkettan n Waḥid Yusef, yella aṭas n lkettan At Apayd yellan, après lkettan n Ṭaleb Rabaḥ, aṭas nniḍen akka. Donc déjà, annect-agi d ayen yessefraḥen, axaṭer mi ara ad yili yisem-ik ɣef lkettan neɣ ɣef lḥaǧa nniḍen, donc lɛebd-agi mačči d menwala. Timeɣriwin ukan da txedmeḍ a Dda Yusef, tecfiḍ akkagini tizeɣwa, les salles de spectacle, anda txedmeḍ dagi di Lezzayer? Xedmeɣ irkelli dagi, xedmeɣ di Majestic, di Lezzayer, xedmeɣ dagi Tizi Uzzu, xedmeɣ deg Uqbu, xedmeɣ di Bgayet, xedmeɣ deg Iɛeẓẓugen, xedmeɣ di Micli, xedmeɣ, donc xas ini-d, xedmeɣ di Ṣṣeḥra, Ḥasi Rmel, Ḥasi Mesɛud, anwa i yi-wwin ar dinna, la RTA i yi-wwin ar dinna. Alors, dagi xas ini-d, yeɛni xedmeɣ aṭas, xedmeɣ di Qsenṭina. Xedmeɣ di Qsenṭina waḥed rebɛa, akken waḥed rebɛa tmeɣriwin dinna. D Leqbayel yeɛni, ha? Leqbayel, mais quand même, ḥemmlen Madame Serbilat dinna. Ttilin-d akkagini wigi lweqt-nni, xaṭer mačči am tura, Allah ibarek, tura atan tettwaliḍ, c'est mixte, c'est tout le monde, meḥsub ad truḥeḍ ar la salle tura tecnuḍ, ad tafeḍ irgazen, tilawin, igerdan, mačči am zik, zik-nni ur d-ittili, ur d-yili wala lmixte-agi-nni, a Dda Yusef, neɣ xaṭi? Zik-nni ilaq ad teṭṭfeḍ lḥerma-inek, ilaq ad tissineḍ d acu ara d-tɣenniḍ. Ah, oui. Akka. La radio, par exemple, la télévision, lweqt-nni, amek, llint tewwura, ur llint ara? Llint, ur llint. Llint, ur llint. Lweqt-nni bac akken ad d-tɣenniḍ, yeṣɛeb lḥal cwiṭ. Télévision, ilaq mi ɣennaɣ-d télévision. Ɣennaɣ-d dɣa Madame Serbilat-agi, parce que alors d ccɛeb ara sen-inin awit-aɣ-d afennan-agi ad iɣenni. Tfehmeḍ akka? Donc, yeṣɛeb lḥal lweqt-nni bac akken. Timliliyin-ik akk d ifennanen n zik akked txedmeḍ, ama di les spectacles, ama di les studios, akkagini, tella-d akka tdukli gar-awen, akka temlalem, tettemcawarem ɣef wayen i txeddmem, neɣ kul yiwen ixeddem iman-is kan, akka am tura, kul yiwen ad ixdem iman-is, ad irfed agiṭar-is, ad iruḥ. Wala, lweqt-nni, lfen yella, tagmat ulac. Ṣafi, lfen. Lfen yella, tagmat ulac. Tura ulac la lfen, la tagmat. Donc, alors, voilà, nekkni, voilà d acu i d aɣ-yenɣan. Nɣant-aɣ tismin, ur neddukel ara. Tfehmeḍ akka? Sliɣ-d zgelli-nni uqbel ad nebdu asekles, a Dda Yusef, tewwiḍ-d akka yiwen usefru akken i d abruy akkenni, mennaɣ lukan ad s-d-tɛiwdeḍ usefru-nni i d-tenniḍ zgelli-nni, tenniḍ-d akken yiwen usefru akkenni ɣef tdukli-agi akk dɣa, tsemma akka, tenniḍ-d yiwen usefru akkenni. Anwa? Ilaq ad yi-d-tesmektiḍ. Tenniḍ-d akken yiwen usefru akkenni, tsemma ɣef tdukli-agi akk, ɣef tismin-agi. Mačči d win akkenni i d am-d-nniɣ, yeɛni yuɣal uɣrum di tbirt. Wagi, xaṭi, mačči d wagi. Xaṭi, yella yiwen usefru akken i tewwiḍ-d zgelli-nni, tsemma akken Leqbayel ur ddukulen ara, neɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ dinna? Anda akkenni i s-nniɣ, la ttmetreɣ Leqbayel. Akka, d wagi, a Dda Yusef, ma tewwiḍ-aɣ-d deg-s akka kra imeslayen. Ad ttmetreɣ Leqbayel akken ad tidir teqbaylit. Mi nruḥ ad s-nxiḍ leɛqel, iles yerẓa tissegnit, iṭij n ṣṣbeḥ yedderɣel, a widak teǧǧa tmeddit. Après qqareɣ-as, la ssawaleɣ, iẓra yi-d-slen, Leqbayel sɛuẓẓgen-iyi. Ad sen-d-awiɣ iḍebbalen, ad d-yerr ṣṣut igenni, ukin waman d isɣaren, yessusmi tuga d takya. Yeɛfu Rebbi. D awal lɛali, d awal s wazal-is. Ad nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen, diɣen ilaq ad ḥṣun widak i ɣ-d-yettwalin d akken Waḥid Yusef mazal-it iqeddec deg ubrid n lfen, deg ubrid n ccna, xas akkagini, s les moyens-ines, akken kan i yezmer. Axaṭer netta, xas yefka leɛmer-is i lfen, meɛna lfen ur s-d-yefki ara, axaṭer iɛetteb aṭas, aṭas, aṭas i tezlit n teqbaylit i wakken ad tili, meɛna wid i teɛna temsalt ur s-fkin ara akkagini tagnit i wakken ad t-ɛiwnen, i wakken ad yili ass-agini, ad yizmir ad yekcem ama ar studio, neɣ ad yexdem timeɣriwin. Annect-agi ad nuɣal akk ar deqqal di tezlit-agi umi ara d-nsel. Tamurt tqucc, ikemmel-as ubeɛɛuc, tikmamin d uqemmuc, d acu d-yeggran aḥruruc? Sexsi taftilt n xuxuc, sexsi taftilt n xuxuc, sexsi taftilt n xuxuc. Yekfa wadif deg yiɣes, tamurt rran-tt d ajeɣlal, lɛar yeǧǧuǧǧug yebges, yesbeɣ ammus deg umellal, tagmat yerra-tt taɣurras, yeqqers wagus deg userwal, tagmat yerra-tt taɣurras, yeqqers wagus deg userwal. Yeqqers wagus deg userwal. C'est ça ou c'est pas ça. Weɣdiya, c'est Weɣdiya. C'est ça ou c'est pas ça. Bururu, c'est Bururu. C'est ça ou c'est pas ça. Rien est changé pour nous. Pourquoi et pourquoi? Kif kif am ass am zekka. Tizlit nniḍen i d-nesla sɣur ufennan-nneɣ Awḥid Yusef, i yellan d inebgi yid-neɣ, nefreḥ ayendin imi i yeqbel leɛraḍa-nneɣ i wakk ad yili deg yiḍ wis sin deg wussan neɣ deg wuḍan n Remḍan i lmend-nwen, i wakken ad nesbuḥru ciṭṭaḥ ɣef wulawen-nwen, iɣriben-nneɣ surtout, xaṭer iɣriben-nneɣ cedhan tamurt, cedhan ad ɣ-d-walin, cedhan ad ɣ-d-slen. Ad d-uɣaleɣ ama d Dda Yusef, i wakken ad nemmeslay dagi di tmurt. Yella kra n tmeɣriwin i txedmeḍ, yella kra? Ur xdimeɣ ara. Ulac akka timeɣriwin, ur tebɣiḍ ad txedmeḍ neɣ ur d-ssawlen ara? Xaṭer ur yi-d-ssawalen ara. Ma ahat ur truḥeḍ ara akka gini ɣer wigad teɛna temsalt, ur tqerrbeḍ ara akka ɣur-sen, neɣ ẓran, ẓran? Ẓran amzun ur ẓran. Akka. Am win yettɣummun iṭij s uɣerbal. Kter, ya. Akka. Am win yettɣummun iṭij s waḍu. Donc, a Dda Yusef, nehḍer ciṭuḥ ɣef tallit-nni n zik-nni, amek i d-tɛaceḍ akka di Fransa, yeɛni mazal tigniwin nniḍen ad d-nemmeslay akk ɣef annect-agi, xaṭer mazal ussan ur d-nettakka ara kullec di yiwet tedwilt. Txedmeḍ akka kra les clips, neɣ anda i yezmer lɛibad akka ma kecmen sur YouTube ad k-id-afen, neɣ ur d-yelli wara wannect-agi? Xedmeɣ les clips zik-nni, mais tura d xaṭi, yeɛni xedmeɣ-ten akk ar Monsieur Dauchy lweqt-nni. Alors, ma d tura kagini, xedmeɣ kan win akked Suhila. Suhila Muḥend. Winna. Xedmeɣ win zik llan, yeɛni, mi ur ten-id-sɛeddayen ara, win akken Madame Terbilat. Mais llan di la télévision, di les archives, sɛan-ten. Sɛan-ten, mi ur ten-id-sɛeddayen ara. Imi ahat lukan meḥsub yiwen ad ten-id-ismekti, ad yuɣal ama d ɣur-sen, ad sen-yini, ad yessuter, keččini tesɛiḍ azref, tesɛiḍ lḥeqq ad tessutreḍ les clips-inek, i wakken ad ten-tesɛuḍ, akka ad ten-tesserseḍ akka di ttawil-agi n YouTube neɣ n Facebook, i wakken ad tesmektiḍ wigad i k-iḥemmlen, widak ur k-nessin ara diɣen, axaṭer ilul-d lǧil si 90 ar dagi, neɣ si 2000 ar dagi, Allah ibarek, ass-agi lulen-d, atan kecmen deg yiwen n lfen nniḍen, umi ur nessin ara uma d nekkni s yilmeẓyen. Donc, ilaq uma d nekkni, ilaq ad nmel i tsuta-agi i d-yekkren akka, ilaq ad uɣalen ad d-rren lwelha-nsen ɣer ccna n teqbaylit, ad d-rren lwelha-nsen ar les anciens, ar yeqdimen i d-ineǧren abrid i tezlit n teqbaylit, i wakken nufa-t-id nekkni ass-agi. A Dda Yusef, meslayeɣ-d ciṭuḥ, yeɛni, d acu i k-ittqerriḥen akka gini, ma truḥeḍ ad txedmeḍ tizlit? Ya hel tara, d abɛaḍ ara k-d-yeḥkun fell-as, neɣ d ayen i tɛaceḍ, neɣ d ayen i tettwaliḍ ar yemdanen, bac ad truḥeḍ ad tecnuḍ akka taɣect di les CD-inek akka gini? Wallah, wissen amek, yeɛni, ara d-tas, yeɛni, nnefḥa-nni ad tkumpuziḍ. Yella tikwal d ayen walaɣ, yella tikwal d ayen ɛaceɣ, yella tikwal d ayen kan akka, ad d-tas kan akka gina. Ma yewwi-tt-id waḍu, akken qqaren akken lhawa-nni, la composition. Yessemḥeḍ ala xaṭer,